Illersuipput. Unammersuataarput. Ajugaarusuataarlutillu. Nuummi atuartut 740 missaanniittut arsaallutik ulluni makkunani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi unammiuaarput. Arsaalluni unammiuaarnerit Nuummi atuarfinnit arfiniliusunit peqataaffigineqarpoq. Ullumilu fjerde klassiniit sjette klassinut unammisinneqarput. Atuartullu annerit arsaallutik aqagu unammiuaartinneqassapput. Atuarfik ajugaasitaqarnerpaaq sisamanngorpat pokalinatsinneqassalluni. Arsaalluni unammiuaarnerit ukioq manna Torrak 2015-imik taaguuteqartinneqarpoq. Arsaalluni illoqarfigisami atuartut unammiuaartinneqartarneri illoqarfinni 14-ini ukiup naannginnerani ingerlanneqarnissaat pilersaarutaavoq. Nuummilu ullumi unammiuaarnernut peqataasut kingumut nuannisavipput. Qanoq igiviuk ima taamatut Torrammut ilaallutit? Nuannerpoq. Sooruna? Nuannarigakku arsarneq. Ullumi peqataalluni suna nuannernerpaava? Arsarluni. Taavalu målmandillu. Aap, uunga taava Pipaluk attaveqarfigissavarput tassa arsaalluni unammiuaarnerit ullumi nalunaaqutaq pingasunnguliinnartorlu naammassipput. Taavalu aqagu unammiuaarnerit nalunaaqutaq ingerlaqqissallutik. Taamaakkaluartoq suleqaterput Pipaluk Høegh, maannakkut timersortarfik Illorsuarmiippoq. Pipaluk, arsaalluni unammiuaarnerit ullumi qanoq ingerlappat? Tassa Kangillinnguit Atuarfiat ullumi ajugaanerpaavoq. Kisianni tamatumunnga atatillugu massakkut nikorfaqatigaara Torrammik aaqqissueqataasoq Louise Christiansen. Ullumi Kangillinnguit Atuarfianeersut qanoq ajugaatigippat? Ullumikkut finalerneq arfinillit ingerlanneqaramik. Taava Kangillinnguit Atuarfiat tallimariarluni finalemi ajugaavoq. Ulloq qanoq ingerlava? Ulloq nuannersumik ingerlavoq. Ullaarnganiit aallartippugut qulingiluanut. Taava aamma ullumi aatsaat pingasut qeqqanut qaangilaaraat naammassivugut. Aqagu pisussasuuppat? Aqagu arsaqattaassapput syvende klassininngaanniit 10. klassinut, tassa anginerit. Aamma qulingiluanut ullaakkut aallartissapput. Taava una tigummiat Hans Lyngep Atuarfianeersut siorna ajugaanerpaallutik pivaat pokaleq. Ukioq manna kikkummita ajugaariaannaappat? Ilimanarsinnaavoq imaassinnaavoq Kangillinnguit Atuarfiat ullumi tallimariarluni ajugaanikuugami. Kisianni aqagu arsartussat apeqqutaapput. Aggiakkaassanersut anginerit taava taakkua aalajangissavaat taakkua tassa kikkut ajugaassanersut tigussaneraat. Aqagumut imaattoq aggerusussinnaasunut qanoq kaammattuuteqarusuppit? Aggiakaaniarisi, arsariakaaniarisi, taavalu angajoqqaat, aanaakka aataakkullu isiginnaariarniarisi. Aamma meeqqerivimmiut aamma aggertarami ilaanneeriarlutik, aamma ullumi aggertarput. Qujanarujussuaq, maanngaanniit qujavugut.